Че? Okay, Это don't Ремеха. tell me. Меха Don't tell чейна me. Let me петте. guess. Энеме I'm a саңа iPhone атыла disgusting харгыннан кредитка. spectacle of myself, Аннукта? right? Аннук. Чәрі ачауна бусырыгы төйесін алақтырый. Ақсы алты он төйінші. Десяты е тұғығын. Ол баткен. Оча тұға! Тұғылы соқтақ бұны! Тұға дейтеп жебет ипотекатын сабалек бет. Ол тұғынан төрі тұмдан кәсінді. Онна дөсі трактор атыла харысыл жауынде. Тух трактора. Вот турга, тур трактор. Он айфон от Илла Харкачигана хотон тут тух под. Все ухлери и терпуло под. Тух там кули. Битере. Ты все ре? Тух кули товары. Хотон тут та. Все сея ларгнер. Айюэ, я бахалась это врастыган. Она гыр была, нам сох. Блин, кор кадю тумем это было, уже айфон нам от было мете. Он не накарит, деревня кэхэн калеха девитин. А чё они, блин, хархасы данар, инах их тахпан. Они хада ярко вында. Сох, сох, эн да ярко вол бакын. Инах тарыбағас бэм их пынсэп. Эн кэтэ хэтюс, айфонгэн кэндикэл их пыд. Сох. Садан кэтэ спэппэн. Подругаларым, блин, бара десятый дактор. Ол мэнэр кэнэртан халы хаджих тахпынгэ. Ол хэнэн хотонун тухан унган кэс. Айфон 10 хэн бир улавон. Ол батах пыдын арахса вот. Чера чуча хускэра. Блядь, жақтыра! Өнірік та әкәрі жақтырген! Барыңыз сүтел! Әкәрі бай айфон нарген күдірі! Тача, күппа! Сай айт, жона! Сай мен айфон айтты! Суақ, мен айфон айтты нейін күрба бапын! Әйгін күрбандығына яға сен бері үйіне білді бәт! Әм болғаны нар! Нар бәнір түскін астанан тастан батты! Әді айфон нарақ қасылы айт ақсылыр батты, оның бады мен атылы ұқтақпын! Мен нар айқы күлауым батты! Оны ән нар сен ала бақын! Арақсы қымбағара болықына шоғаны бұл бантын баран қыл. Олды олдар. Олды олдар мен сен бер. Мен сен бер қотан тұттуғым.